Shwmae, fy enw i yw Ffion. Dwi'n chwarae fel forward i Cymru. A dyma beth sy mewn bag fi. Fi'n defos chaotic. Mae mam yn streso yn tynnu gwallt mas yn gweud fel Ffion ma' raid i chi pacio a wedyn ma' sanau yn y wash y dydd cyn camp. Last minute procrastinator. Ie. Dyma yy PlayStation remote fi, obviously gyda PlayStation hefyd. Fi'n jyst hoffi chwarae gemau fel FIFA, Fortnite. Dwi'n eistedd am hours a hours yn chwarae yym yn switsio off o pêl-droed. Fi'n chwarae gyda Ella Powell a Lily Woodham. Mae Lois Joles rhai weithiau yn chwarae gyda ni a wedyn dwi'n chwarae gyda partner fi Leah online. Ni'n chwarae fel tîm so os mae rhywun yn marw ar y gêm, gosh, mae beef y dydd nesaf. Fi 'di bod yn chwarae gemau pryd fi'n ifanc i nawr so ie, 25 a a fi'n still yn chwarae so ma' raid i fi grow grow up fi'n credu. Ie. Rhaid i fi dod â hwn i Switzerland. Yym ma' hwn yn slick back brush fi. So fi'n defnyddio fe i neud y bun. Ma' 'da fi dwy chwaer, ma' nw'n fel hairdressers fi, so ma' nw'n gweud roi e yn y bun, roi e slick back, a defnyddio brush hwn. Tym bach o gel gyda brush. Fi'n defnyddio hwn pob dydd. Os fi'n colli hwn, oh my gosh, ma' ma' baby hairs yn bobman. Bydd fy chwaer yn yn kico off. Mae 'da fi sliders fi. Fi'n gwisgo rein cyn y gêm. So ma' hwn fel tym bach o superstition. Ma'n recent superstition actually. Yym o'n i dechre gwisgo nw blwyddyn dwethaf pan o'n i'n dechre yn y naw i Bristol. A ie, o'n i wedi sgorio, so o'n i fel, wel, ma' raid i fi gwisgo nhw bob tro nawr. A o'n i gwisgo sliders cyn y Slovakia game hefyd. O'n i sgorio yn gêm hwnna, so ie, ma' raid i rein dod mas i'r Swiss 'da ni. Sai'n person sy'n credu mewn superstitions, ond fi 'di dechrau hwn, so ma' raid i fi fel carry on gyda gyda fe. Os fi'n anghofio nhw, falle bydda i ddim yn sgorio. Ma' hwnna ddim yn actually beth sy'n digwydd, ond wel, ie, superstitions ma' footballers yy chwaraewr pêl-droed yn ga'l, so ie, sliders. Sai'n gwbod llawer amdano superstitions arall. O'n i'n gwbod bod Raza, o'dd hi'n ga'l yym pot noodles gyn games. Bydd y nutritionist yn ddim yn hoffi hwnna. Yn olaf, mae 'da fi camera. Ma' hwn yn newydd. A day in the life of a footballer and I'm on international duty, let's get into it! Fi'n hoffi creu content. Fi'n neud fel days in the life, behind the scenes ar YouTube ne' yym ar Instagram or TikTok fi. Then into the boot room, grabbed the stinky boot, they were really bad actually, and got ready for training. A ma' 'da fi vlogging camera, yym rili cŵl. Fi 'di neud social media a fel rannu y bywyd fi ar-lein am blwyddyn nawr. Fi'n jyst hoffi dangos bywyd fi, fi'n very blessed yn chwarae pêl-droed pryd ni'n mynd i fel tournament fawr fel hyn. Fi moyn dangos football fans neu Cymru fans beth ma'r dydd yn edrych fel neu beth ma'r gemau yn edrych fel. Played a bit of ping pong while the tea was brewing. Yeah! Thank you very much Elise. Ie ma' hwnna'n bwysig i fi i dangos a a gobeithio ysbrydoli y person bach. Then I finished the night playing Fortnite. With my besties. And we obviously finished the night with a victory royale.